Ne morate da idete čak do Bordoa, ni da posećujete šatoje Toskane, kada isto takav, možda i autentičniji šato, možete da vidite u samom centru Skoplja. Nema tog ljubitelja vina koji se nije uputio u vinariju Kamnik, a da nije ostao impresioniran. Ova moderna vinarija sa savremenom tehnologijom okrenuta je najviše internacionalnim sortama. Iki Malinkovski, vlasnik vinarije, je u ovaj svet zakoračio sasvim slučajno. Veliki je ljubitelj vina i godinama je kolekcionar vina iz celog sveta, pa mu je došlo na ideju da pokrene i svoju priču. Svestan je da je vinarija Kamnik postala prepoznatljiva po kvalitetu, a želja mu je da zadrži taj kvalitet, ali je i svestan činjenice da stalno mora da se usavršava i prati trendove. Prva asocijacija u susretu sa Kamnik vinima jeste kompleksnost arome. Značajno prisustvo hrastovine vešto je integrisano u profil vina i upotpunjuje i zaokružuje aromu. Bogata, veoma ekstraktivna vina, dobre persistencije, lagano se otvaraju stajanjem na vazduhu, a karakter varira od voćnog do začinskog. Somotasta struktura crvenih vina i raskoš dobro integrisanih tanina obećavaju dug život u boci, uz dalji razvoj. Vodi se računa o svim detaljima, pa tako kada dođe vreme flaširanju, a kako bi osigurali dalji razvoj i sazrevanje vina u boci, koriste najbolju bocu i plutani čep. Favorit je 10 Barrels Cabernet Sauvignon 06, koji kompleksnošću, balansom verno oslikava ideju vinara. Da, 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 da